Uzak, çok uzak, rengarenk bir kasabada, çatıları şeker gibi parlayan evlerin arasında yaşayan minik bir kedi vardı. Bu kedinin adı Miskin'di ama aslında hiç de miskin değildi. Miskin'in en çok sevdiği şey merak etmekti. Her sabah güneş doğarken pencereden dışarı bakar, acaba bugün neler olacak diye düşünürdü. Kuyruğunu sallaya sallaya evden çıkar, kasabanın cıvıl cıvıl sokaklarında neşeyle dolaşırdı. Bir sabah Miskin, kasabanın tam ortasındaki o büyük, heybetli saat kulesinin normalden farklı çalıştığını fark etti. Saat her zamanki gibi tıkır tıkır değil, sanki bir oyundaymış gibi tık hop diye ses çıkarıyordu. Daha da tuhafı, her hop sesinde etraftaki renkler aniden değişiyordu. Kırmızı bir ev bir anda masmavi oluyor, sarı bir çiçek göz açıp kapayıncaya kadar morlaşıyordu. Miskin şaşkınlıkla gözlerini kocaman açtı. Böyle bir şeyi daha önce hiç görmemişti. Tam o sırada Miskin'in en yakın arkadaşı, uçarken adeta yürüyebilen minik serçe, Pırpır süzülerek yanına kondu. Pırpır heyecanla minicik kanatlarını çırpıyordu. O da renklerin tuhaf dansını fark etmişti. Merakları iyice artmıştı. İkisi birlikte gizemi çözmek için saat kulesine doğru ilerlemeye karar verdiler. Kuleye yaklaştıkça sesler daha da tuhaflaşıyor, adeta bir kahkaha gibi geliyordu. Saat kulesinin kapısı sanki onları bekliyormuş gibi kendiliğinden gıcırdayarak açıldı ve içinden parlak, yuvarlak bir şey zıplayarak dışarı fırladı. Bu ne bir saatti, ne de bir insan. Bu, zamanı bir türlü tam tutamayan ama çok eğlenceli ve sevimli bir karakter olan Zıp Zıp Zaman'dı. Zıp Zıp Zaman konuşurken bile yerinde duramıyor, sürekli zıplıyordu. "Ben galiba işleri biraz karıştırmış olabilirim," dedi gülerek. "Zamanı sanırım biraz fazla hızlı döndürdüm." Miskin ve Pırpır, kasabanın neden bu kadar tuhaf göründüğünü işte o an anladı. Zaman karışmıştı. Eğer bu durum düzelmezse, her şey daha da garip bir hal alabilirdi. Zıp zıp, zaman oldukça üzgün görünüyordu ama bu karışıklığı nasıl düzelteceğini bir türlü bilmiyordu. Tam bu sırada Miskin'in aklına parlak bir fikir geldi. Kasabalarında denge taşı adında sihirli bir taş olduğunu hatırladı. Bu taş, her şeyin uyumlu ve düzenli olmasını sağlardı. Ama taş, orman tepesinin en yüksek noktasındaydı ve oraya ulaşmak hiç de kolay değildi. Üçü birlikte hemen yola koyuldu. Yolda konuşan mantarlarla, neşeyle şarkı söyleyen ağaçlarla ve oradan oraya zıplayan komik taşlarla karşılaştılar. Macera dolu bir yolculuktu bu. Miskin bazen biraz korktu ama içindeki merak duygusu korkusundan çok daha büyüktü. Arkadaşı Pırpır, her zorlandıklarında kanatlarını çırparak ona cesaret veriyor, Zıp Zıp Zaman ise yanlışlıkla zamanı ileri geri zıplatarak komik anlar yaşatıyordu. Bir anda herkes yavaş çekimde hareket ediyor, sonra bir anda karınca gibi hızlanıyorlardı. Bu komik anlara üçü de kahkahalarla gülüyordu. Nihayet uzun ve eğlenceli bir tırmanışın ardından orman tepesine vardılar ve denge taşını buldular. Taş hafifçe parlıyordu ama üzerinde biraz toz birikmişti. Miskin, taşı incitmekten korkarak nazikçe patisiyle temizledi. O anda taş birdenbire güçlü bir şekilde ışıldadı ve kasabanın üstüne yumuşacık, huzur veren bir ışık yayıldı. Saat kulesinden gelen tuhaf sesler anında durdu. Kasabadaki bütün renkler eski, canlı hallerine geri döndü. Zaman yeniden tıkır tıkır olması gerektiği gibi akmaya başladı. Zıp zıp zaman o kadar mutlu oldu ki sevinçten havada taklalar attı. Artık zamanı daha dikkatli kullanacağına ve bir daha asla böyle bir karışıklığa sebep olmayacağına söz verdi. Miskin ve Pırpır kasabaya kahraman gibi döndüklerinde herkes onları neşeyle alkışlıyordu. Kimse tam olarak ne olduğunu anlamamıştı ama her şeyin düzeldiğini ve kasabaya huzurun geri geldiğini hissediyorlardı. O akşam Miskin, evinin önündeki basamakta oturup turuncu gün batımını izledi. Bugün çok önemli şeyler öğrenmişti. Merak etmek çok güzeldi ama sorumluluk almak ve arkadaşlarına yardım etmek de bir o kadar önemliydi. Kuyruğunu keyifle salladı. Yarın yepyeni bir gün olacaktı ve kim bilir, belki yeni bir macera daha onu bekliyordu.